Welcome back! Ma just jõudsin trennist koju ja ma sain aru, et ma näen väga crusty dusty musty välja. Ja eriti kui ma vaatasin eelmise nädala videot, mu küüned pole ikka paremaks läinud. Me peame nendega midagi ette võtma. Ja mu juukse situatsioon oli ausalt öeldes kriminaalne. Mul olid juured reaalselt tumedad siin välja kasvanud. Ja kõik see siin, see on küll praegu kinni, vaatan ma teen lahti. Kusekollane, oranž, mis iganes. See, mis see on? See on nagu oranž, sewage water. Mul on juukse praegu higised, rasused, ideaalsed, et neid värvida. Ja mu juuksurid reaalselt, ma arvan, teevad mulle 1-0, et ma pakki värviga värvin. Aga teate, ma pole seda teinud 2 aastat vist nüüd. See oli ainuke pool püsivärv, mis terves poes oli. Kõik muud olid fulli püsivärvid. Ma võin natukene oma juuksureid nagu närve ajada, aga mitte nii kaugele välja, et ma lähen full püsivärviga. Ma võtsin selle värvi L'Oreal Paris värviseeriast 518 Hazelnut Mocha. Ja ma arvan, et teemegi, paneme fake tanni, teeme küüned korda. See on traagiline. Vaadake neid nahkasi siin. Why am I even showing you this? Teen oma väikse after workout snacki, sest ma olen starving. Ma lasen oma kaamera laadida veits. Panen juukse värvimisriided. Ja liigume vannituppa. Ma loodan, et see valgus on seal okei. Kui ei ole, siis ma tuen siia tagasi. We shall see, kus ma järgmises klipis olen. Pray for me. Mu plaan, räägime plaanist ka veid, mu plaan juustega on need esimesed osad välja jätta, et nad oleksid ikkagi süksed heledamad. Ja siis ma proovin kuidagi, kuigi mul ei ole juukse harja või seda nagu millega värvi peale panna, proovin teha nii, et ma panen kuski siia maale värvi alguses ära, lõpus käin otsad, mingi viimane 10 minutit panen otsadesse ka värvi, et otsad oleks veits heledamad ja et need esimesed 2 triipu oleks ka heledamad, et mingi dimensioon, sest ma vaatan, kui ma pakki värviga värvisin kunagi, ma olin lihtsalt block of color, ma olin ühte värvi ja ma tahan natukene segu. Seega, see you after the lunch break. Nii, mu plaan on seksioneerida juuksed 3 osasse, ülemine siis 2 ja siis alumine jääb lihtsalt. Ja ma segan selle värvi sisse veits ka pruuni värvimaski, mis mul on, ja üli väike sõike tilk punast. Ma loodan, et see teeb midagi, ma ei tea. Mõtlesin, ma keeran oma väikse concussioni kokku siin ja proovime, sest I am fucking excited. Ma olen 2 aastat blond olnud. Vahepeal oli seal mingi väike hurra tumedana, kus mulle üldse ei meeldinud. Aga nüüd ma tunnen, et nagu ma olen valmis selleks. Ja ma tean, et see ei ole hele, aga ta on ikkagi heledama poolsem kui see, mis ma tahaks. See on reaalselt oranž. See läigib oranži. Ma tean, mis see värvis noh juhuks oranžiks, nii et ma ei tea, miks ma nii nagu üllatunud olen. Aga või, hakkame sectionima. Ei tea, kas sellel on mingit loogikat ka, aga ma alustan juuste värvimist alumisest kihist. Nii. 1 sektsioon on valmis. Aga jah, ma alustan alumisest, sest see lihtsalt tundub kõvasti lihtsam. Ma juba tean, et see sectioning, ma näitan teile tagant, ma ei usu, et see ilus välja näeb, sest ma tunnen, et see ei näe ilus välja. But here it is, whatever it looks like. Me rollime sellega. Okei, teine seksioon. Ja kuna see alumine, ma ei tea, mulle tundub, et see on piisavalt õhuke ja väike, et ma saan ta lihtsalt niimoodi kuidagi 2 jagada ja värvida. Palun öelge mulle, et ma ei tee viga praegu, sest ma natuke kardan. Läheb värvi segamiseks. Maskid, mida ma siis sinna sisse segan sellele värvile, on Herpro Luxury Reflex Color Mask värvis šokolaad. See on täiesti pruun. Ja siis punase asemel ma panen hoopis kopperit, ehk siis samasugust jukest veits oransikat. Vaatame, mis juhtub. Ma tean, et see on väga halb nurk, aga see on parim, mis ma teile praegu pakkuda saan. Number 1.
Here you go, värv on valmis, see näeb nagu mingi brownie mix. Üli ilusti läigib, see pidi olema mingi glossy värv, nii et loodame. Loodame parimalt ja let's just teeme selle lihtsalt ära. Ja ma värvin näppudega, nii et on väga palju asju, mis saab valesti minna ja ma olen kindlalt väga palju asju lähebki valesti, aga siis ma saan alati juuksele kirjutada ja olla nagu hei. Ma tegin täpselt seda, mis ütsid, et ma ei teeks. And I fucked up. Okei? Okay? Here we go! Juured on juba nii tumedad, siis ma väga siia ei viitsi keskenduda. Nüüd ma natuke näe. Kui mõni juuksur seda vaatab, siis palun andke mulle kommentaarides 10-pallisüsteemis hinnang väga käsitöölisele juukse värvimisele. Ma tean, et ma saaks paremini, aga nagu see tehnika, mida ma kasutan. Mis te arvate sellest? See muutub juba väga tumedaks. On siuke tunne, et see läheb üli tumepruuni. Ma ei tea miks. Vaata, kui sa ostab tumepruuni juukse värvi poest, siis tihti peale see näeb välja nagu saaks musta värviga värvin. On siuke tunne, et ma ostsin nagu keskmise pruuni ja see tuleb täiesti tumepruun. Päris suur värvi vahe on, aga kaamerast praegu ei ole väga aru saada. Mina vaatan ja ma lihtsalt näen. Ma ei tea, mis loogika põhjal ma seda teen. Ma lihtsalt teen midagi. See võtab mul ikka mingi sõike tund. Aga praegu see prognoosi kohaselt jääb pigem sinna poole tunni juurde. Nice. Sõit loodan, et mu see taktika mind laiguliseks ei tee. Aga sellepärast ma kammingi nii palju vahepeal juukseid, et võimalikult kõik karvad saaksid ilusti värvida kokku. Arvan, et ma topin nüüd natuke juurtele paremini. Passeerin kõik läbi ja panen otstesse ka selle värvi ära. Ja siis lasen istuda sellel värvil siuke, ei teagi. No! Okei, okay, fucked up. Et laseks istuda sellel värvil mingi 20 minutit ja siis ma värvin need esimesed osad ka ära. Ma ei taha teada, mille mu selg tagant välja näeb, sest mul on vastu selga mu juuksid kamminud. Võtvasti mitte kõik ilusam. Okei, okay. Ma teen kerge pausi. Ma toon 20 minuti pärast tagasi, ma veits koristan siin. Lasen kaameral maha jahtuda. See you in 20. Juuksed on värvitud, aga nagu ma arvasingi, siis ma olen väga valge ja mulle tundub, et kui sul on tumedad juuksed, siis sa pead olema veits tõmmum, et sa ei paistaks nagu täiesti lumivalge välja. Seega, ma teen väikse breigi veel, väikse pausi, ma panen fake tanni peale, ma näitan, mis fake tanni ma panen. Ma panen Vita Liberata muussi, Phenomenal Mousse ja... Oh, ja siis ma tulen tagasi. Ma arvan, ma teen küüned ka off camera ja tuleme teeme meigi ja siis näitan teile lõptulemust. Väga tumedaks läksid mu juuksed vahepeal. Ma panen siia väikse pildi ka, mis hetkel ma sain aru, et oh crap, ma pean vist välja pesema selle.
Nad olid ikka väga... Nad olid borderline musta värvi. Ja mul tuli hirm, ma oli mingi, ei, ma ei taha musta. Siis ma läksin, panin ruttu esimestele juustele siia ette ka värvi peale. Ma hoidsin seda mingi maksimum 5 minutit ainult. Ja ma läksin ja pesin sellega kohe maha. Aga fake tanni aeg. Tein küüned korda. Ja siis tulen tagasi. Teeme väikse klammi. Ja vaatame, millised need juuksed siis välja tulid. Aga vai, see you soon. Are we ready? Are we ready? I think we are. Oh my god, long time coming. Selline tuli välja, see on siis see eledam osa, mis ma hoidsin 5 minutit peal. Aga brünett, väga brünett. Vaatan tagasi. See oli, see pidi mingi hetk juhtuma ja siin ta on. Ja ma alguses olin nagu, kas mulle meeldib? Aga nüüd ma olen nagu, kas mulle meeldib? Väga meeldib. See on kuidagi nii fresh, cute ja hoopis teistsugune. Oli aeg sellest blondist ja nendest väljakasvanud juurtest eemal astuda. Ja lõpuks impressida seda, et ma olen väga tumedate naturaalsete juustega. Ja võibolla tasuks seda hinnata veits. Aga jah, selline oli tänane video. Ma jaman ikka veel video uploadimisega. Ma loodan, et see jõuab homseks ülesse, kui mitte täna esmaspäeval, siis homme teisipäeval. Loodan, ma leian need failid, sest for some reason nad on mul kaamerast kadunud. Aga jah, uus mina ütleb teile aitäh vaatamast, aitäh toetamast. Jätke kommentaarid, kas teile meeldib tume mina või blond mina või punapea oranj mina paremini. Jään ootama. Igatahes kohtume järgmisel nädalal ja olge tublid!